asignada el día de hoy. Mi nombre es Valeria González, pertenezco al Servicio de Cardiología del Hospital Luis Lago Maggiore. Hoy vamos a hablar de la auscultación cardíaca y de hecho tienen que saber que la auscultación nos va a proporcionar la información del estado anatómico y funcional de las válvulas cardíacas, como así también la relación que ellas tienen entre sí por si en algún momento hay alguna comunicación anormal, como por ejemplo una 6A, una 6B, y la patología de los grandes vasos. Ruidos cardíacos es el tema a hablar el día de hoy, y para empezar podemos definirlos. Los ruidos cardíacos son vibraciones audibles y relativamente breves que se caracterizan por la intensidad, la frecuencia, la duración, la sonoridad, el tono y el timbre. De ellos podemos conocer a R1, R2, R3 y R4, así es como se los denominan. Tenemos que saber que el primer ruido cardíaco marca el inicio de la sístole ventricular, el segundo ruido cardíaco el inicio de la diástole. Los ruidos tercero y cuarto pertenecen a la fase, están presentes en la fase diastólica y ya veremos que en algunos casos no son patológicos. Para entender la génesis de estos ruidos cardíacos, les traigo aquí la curva de presión-volumen. Vamos a buscar el puntero. Bien, sobre las ordenadas van a observar la magnitud que varía, va a ser la presión, y sobre las abscisas el tiempo. Ustedes observan una primera línea punteada que es la variación de la presión en función del tiempo de la aorta. En el color rojo, la variación de presión a nivel del ventrículo izquierdo. Y la línea punteada que se encuentra abajo es la variación de presión en función del tiempo de la aurícula izquierda. Todos los fenómenos mecánicos que vamos a ir citando tienen que ver justamente con la presencia o no de estos entrecruzamientos a nivel de las curvas que van a delimitar la presencia de estos sonidos auscultables. Ahora bien, cuando la presión interventricular dentro de la cavidad ventricular sobrepasa a la presión de la aurícula izquierda, se produce lo que se llama el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Ustedes observan acá que se ausculta un ruido, uno de los componentes del primer ruido es el componente mitral y luego el componente tricuspidio. Cuando la presión en el ventrículo izquierdo sin cambios de volumen asciende y sobrepasa a la presión de la arteria, de la aorta, aquí se produce la apertura de la válvula aórtica y sigue la fase eyectiva durante este ciclo cardíaco, durante esta fase que es la sístole. Llega a un punto máximo donde estas presiones empiezan a descender tanto en el gran vaso como en la cavidad ventricular izquierda, hasta que la presión en la cavidad ventricular izquierda cae por debajo de la presión en la arteria aorta. ¿Qué sucede? Otro de los eventos auscultatorios importantes es el cierre de las válvulas sigmoideas que originan entonces el segundo ruido. Esta vez también primero se ausculta el cierre de la válvula aórtica y luego de la válvula pulmonar. El ventrículo sin variación de volumen en una fase isovolumétrica cae la presión a medida que transcurre el tiempo hasta por debajo de la presión en la aurícula izquierda. En este momento se produce el llenado ventricular rápido, también dando origen a otro fenómeno auscultatorio. Espero que hasta aquí me vayan siguiendo. Aquí les traigo otra imagen. En esta imagen tenemos dos ciclos cardíacos, donde se observa entonces, en las variaciones de presiones que citamos más temprano, el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Luego tenemos el cierre de las válvulas sigmoideas y el cierre de las válvulas sigmoideas, el R2, está mostrando el inicio de la fase diastólica y durante la fase diastólica, en el primer tiempo de llenado rápido y tensión brusca, se produce el tercer ruido.
Si continuamos con la diastasis fisiológica en la fase diastólica, llegamos a que existe nuevamente una variación de presión entre la aurícula y el ventrículo, y esto está dado porque en este momento se produce ya la contracción de la aurícula izquierda, que produce nuevamente otro fenómeno auscultatorio, que es el cuarto ruido. Entonces, si bien las contracciones ventriculares no son simultáneas sino sucesivas, y esta diferencia en tiempo hace que cada ruido tenga, en este caso cuando hablamos del R1 y el R2, los componentes tengan milésimas de segundo de diferencia, vean entonces que el cierre primero de la mitral y luego de la tricuspidia en el primer ruido, y en el segundo ruido, primero el cierre valvular aórtico y luego el cierre de la pulmonar. Entonces, un primer silencio corto, el de la sístole, delimitado por el R1 y el R2, y una fase o un silencio un poco más largo, que es la fase o el silencio diastólico, y sobre ese silencio la posibilidad de auscultar el tercer y cuarto ruido. Cuando tenemos las válvulas que pueden tener alguna patología, alguna fibrosis, y podemos tener también los grandes vasos con alguna dilatación, las aperturas de las válvulas y el flujo que pasa a través de ellas pueden generar ruidos. En este caso debemos citar a los clics sistólicos, que también son fenómenos auscultatorios que se pueden hallar cuando tenemos alguna patología que genera un sonido audible, como por ejemplo la estenosis mitral en el caso de una alteración a nivel de la apertura de la válvula mitral. Cuando tenemos alteraciones o chasquidos de apertura, esto los podemos observar ya para la patología sobre las válvulas sigmoideas también, cuando ocurre la apertura de estas válvulas. Metodología de la auscultación. ¿Cómo vamos a auscultar? Bueno, un paciente necesita tener un ambiente cálido, y ustedes tienen que encontrar un lugar silencioso para poder estar expectantes y tranquilos, para no tener ruidos agregados a lo que ustedes van a auscultar, y obviamente los elementos adecuados. Tenemos que tener un mínimo conocimiento de los focos de auscultación y las áreas, también una sistemática, un orden para auscultar. Vamos a conocer algunas maniobras complementarias, como van a ver la variación de los ruidos cardíacos dependiendo de la posición del paciente, y las variaciones de estos ruidos dependiendo de las maniobras respiratorias, tanto en inspiración, expiración, apneas y farmacológicas. Respecto a la posición del paciente, vamos a tratar de que el paciente tenga el tórax desnudo a la hora de ser evaluado. El tórax tiene que estar desnudo, y recordar que el paciente puede adoptar distintas posiciones para la auscultación. De hecho, el decúbito dorsal es el básico de las posiciones, pero pueden estar en decúbito lateral izquierdo también este paciente. Bueno, en cuanto a los elementos, tenemos que citar a René Laennec, que fue el que inventó el estetoscopio, y de hecho nos asegura a nosotros, a través de las olivas, poder tener la posibilidad de auscultar estos sonidos. La región cardíaca, el precordio, el tórax, tiene regiones o áreas valvulares donde ustedes van a apreciar las distintas cavidades. Y para ello tenemos esta imagen que les traigo acá con color y con nombres, que nos permiten focalizar topográficamente las distintas estructuras que vamos a evaluar. Es así que tenemos en la zona verde, o sea, de color verde, ustedes tienen la zona o el área del ventrículo izquierdo. Esta área está alrededor del choque de la punta y va desde 4 a 6 centímetros, desde 4 a 2 centímetros por dentro y por fuera de la línea clavicular izquierda, a la altura del cuarto a quinto espacio intercostal.
Si seguimos observando el dibujo y vamos por detrás del esternón, ahí se localiza la cavidad derecha. Esta cavidad derecha, que es paraesternal, se localiza 2 centímetros hacia la derecha y 2 centímetros hacia la izquierda a cada lado del esternón. Hacia arriba vamos observando ya el área roja, un área roja que es la que está delimitada la arteria aorta, la raíz aórtica, que empieza desde el tercer espacio intercostal izquierdo y pasa por delante del esternón para ocupar la región del segundo espacio intercostal derecho y la articulación esternoclavicular. Ya en línea amarilla, ustedes ven, esa es el área de la arteria pulmonar, que ocupa entonces la región paraesternal y casi hemiclavicular a nivel del segundo y tercer espacio intercostal izquierdo. Tenemos 2 áreas más que no están definidas en esta gráfica porque están en el dorso, ¿sí? Es el área de la aurícula izquierda, que se encuentra situada posteriormente a nivel del ángulo de la escápula y se extiende lateralmente hasta la línea axilar posterior, y el área de aorta ascendente, que comprende una zona ubicada sobre la columna dorsal y la zona paravertebral izquierda desde la segunda a la décima dorsal. Ahora bien, ¿cuáles son los focos auscultatorios? O que le llamamos focos de máxima auscultación. Los focos, disculpen la variación de volumen. Los focos auscultatorios los podemos dividir en focos auscultatorios de la base y focos auscultatorios de la punta. Los focos auscultatorios de la base en general atañen la exploración de los grandes vasos. El foco auscultatorio que se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo es el foco de la arteria pulmonar, que justamente hablábamos, y empecé por ese porque hablábamos del área pulmonar antes de hablar de las regiones posteriores. Sobre ese mismo espacio intercostal, o sea, del segundo espacio intercostal paraesternal del lado derecho, tendremos el foco auscultatorio, foco aórtico. Entonces, foco aórtico, foco pulmonar, y tenemos el foco aórtico accesorio a nivel del tercer espacio intercostal izquierdo. Si nosotros descendemos sobre esa imagen que yo les he colocado en la filmina y vemos ahí el punto verde, llegamos a la región paraesternal a nivel del cuarto o quinto espacio intercostal paraesternal. En esa localización entraría el foco tricuspidio, y si nos dirigimos sobre esa misma altura en cuanto al espacio intercostal cuarto-quinto y llegamos a la línea hemiclavicular, podríamos encontrarnos el foco mitral si también observamos el choque de la punta, que podría ser visible. Vamos a hablar ahora del primer ruido cardíaco, que es el cierre de las válvulas auriculoventriculares. El primer ruido cardíaco se ausculta en la punta, es grave y largo, precede al latido carotídeo, tiene 2 alteraciones. Las alteraciones de este ruido tienen que ver con la intensidad del sonido con el que lo vamos a auscultar y con el sincronismo. Es así que cuando hablamos de alteraciones en la intensidad, tenemos que tener en cuenta que puede estar o disminuida o aumentada. ¿Cuándo podemos tener una intensidad aumentada del primer ruido? ¿O cómo debería ser? Bueno, podría ser un aumento de intensidad permanente o intermitente. Cuando hablamos de un aumento de intensidad permanente, suponemos que hay algo orgánico que hace que el primer ruido se escuche, y se escucha muchas veces en las estenosis mitrales con una válvula auriculoventricular enferma. En cambio, el sonido intermitente tiene más que ver con la variación de frecuencias cardíacas que también pueden sucederse en el contexto, por ejemplo, de una fibrilación auricular, donde aparte de ser intermitente, la intensidad del primer ruido es variable, ya que los ciclos en esta arritmia son inconstantes, varían, hay ciclos largos y ciclos cortos, ninguno es igual.
También podemos tener un ruido aumentado o ruido en cañón, también llamado en el bloqueo auriculoventricular. Aquí se da un sonido, una onomatopeya como que dicen que es como un portazo. Ustedes lo van a escuchar así, lo van a escuchar fuerte, se van a dar cuenta y lo van a sospechar, sobre todo en aquel paciente que esté bradicárdico, ¿sí? Ahí hay un asincronismo entre las aurículas y los ventrículos que provoca una mayor apertura presistólica de las válvulas. La intensidad del R1 puede estar disminuida. Así, uno puede creer que los ruidos cardíacos pueden tener una intensidad disminuida por una mala transmisión del sonido, ya sea porque el paciente tenga un enfisema, porque tenga un derrame pericárdico o una pericarditis con derrame, porque el paciente sea obeso. En fin, eso tiene que ver más bien con la mala transmisión del sonido, pero una intensidad disminuida. ¿No les hace pensar que algo en esa válvula tiene que estar pasando? Sí, bueno, puede haber una alteración en la valva en sí misma, que puede estar producida por una infección como la endocarditis, y de hecho puede generar una insuficiencia mitral, donde hay una mala coaptación de las valvas y por eso escuchar un R1 disminuido, como así también la contracción ventricular puede estar disminuida por alguna alteración en la función sistólica, por miocarditis o por infarto. El desdoblamiento del R1. ¿Qué es un desdoblamiento? Un desdoblamiento es cuando ocultamos este ruido cardíaco desfasado, o sea, tienen la posibilidad de ocultar los dos componentes. Tenemos desdoblamientos que son desdoblamientos verdaderos, producidos en este caso, en el caso del R1, por el bloqueo de rama derecha, puesto que retrasa aún más el componente tricuspidio que fisiológicamente era esperado que tuviera un retraso, que habíamos dicho eran milésimas de segundo. Bueno, cuando tenemos el bloqueo de rama derecha, este desdoblamiento es más notorio. También podemos tener desdoblamientos falsos, o sea, que hay un ruido agregado que no es el desdoblamiento puro de estos dos componentes, sino que tenemos que hacer la diferencia. ¿Cuáles son estos? Es ocultar el R1 más un clic sistólico. Por ejemplo, ¿en qué situaciones? Tal vez en pacientes que tengan una raíz aórtica dilatada, por pacientes con hipertensión arterial previa, aneurismas de aorta, ¿sí? El R4 y el R1. Recordemos que el paciente con R4 es un paciente que lo que ocultamos es la contracción de la aurícula, y muchos pacientes con hipertensiones, valores de tensiones arteriales elevadas, pueden generar una contracción auricular y nosotros podemos ocultarla. Así podemos tener un R4 y un R1 ahí, muy cerquita. Tenemos ahora el segundo ruido, que era el cierre de las válvulas sigmoideas con sus dos componentes, aórtica y pulmonar. A ver, dame un segundo. Estas alteraciones del R2 las podemos encontrar también con un aumento de la intensidad a expensas del componente aórtico, ya sea por hipertensión arterial, esclerosis de la válvula aórtica o a expensas del componente pulmonar en los casos de hipertensión pulmonar. ¿Podemos encontrar una disminución del segundo ruido? Sí, también tenemos una causa que es la mala transmisión del sonido. Tendremos alteraciones de los dos componentes en el caso de tener alguna miocarditis, IAM, algún shock. Y podemos tener alteraciones de un solo componente. Cuando pensamos en la alteración de un solo componente en el foco aórtico, estamos pensando que hay una patología en la válvula aórtica. Y a veces la válvula aórtica grave, donde la válvula aórtica está calcificada, donde el movimiento de apertura de las válvulas es duro, muchas veces este ruido está disminuido porque a veces hasta incluso está solapado por el mismísimo soplo sistólico que manifiesta esa válvula enferma.
También es real que en las insuficiencias aórticas graves sucede algo muy parecido. La enfermedad de esta válvula hace que esa falta de coaptación de los velos produzca, no pueda ocultar yo un segundo ruido. En la estenosis pulmonar se oculta la disminución en la estenosis pulmonar, pero a veces se asocia al clic porque hay algunas estenosis pulmonares que generan posterior estenosis la dilatación de la arteria pulmonar y por lo tanto el flujo que pasa a través de la válvula puede generar alteraciones de apertura. Los desdoblamientos también del segundo ruido se presentan como verdaderos o falsos. Los verdaderos variables en el caso de los desdoblamientos podemos entonces mencionar a la estenosis pulmonar, a la insuficiencia mitral, a la CIB, y fijos son aquellos que no varían con la respiración. Los desdoblamientos físicos fijos del segundo ruido se ocultan sobre todo en la base, porque lo que tratamos de buscar son las válvulas que en el circuito tienen menor presión. Entonces vamos a ir a buscar un desdoblamiento del segundo ruido a nivel del área pulmonar. De hecho, el R2 se oculta, es agudo y grave y se oculta sobre todo en la base. Y aquí tenemos el paradójico, ¿no? El desdoblamiento verdadero pero paradójico, aquel que bloqueo de rama izquierda. Y acá lo que se sucede es que cuando uno pide al paciente que inspire, en lugar de generar y ocultar el desdoblamiento, disminuye esa separación en el bloqueo de rama izquierdo. Y los falsos desdoblamientos podemos encontrar el segundo ruido junto con un chasquido de apertura mitral o el segundo ruido que está muy próximo a un llenado ventricular rápido, y entonces estaríamos en presencia de un R3. El tercer ruido puede estar presente normalmente en los niños, adolescentes y adultos jóvenes, pero indica un fallo sistólico en adultos mayores. Tiene valor pronóstico, es un tono apagado, grave y prolongado, y se oculta después del R2. Es generado entonces en el ventrículo izquierdo, se escucha mejor sobre el APEC, en decúbito lateral izquierdo o en posición de pachón, y podemos también tener un R3 generado, por ejemplo, por una falla derecha. Se escucha generalmente a nivel paraesternal izquierdo bajo o subsifoideo, en la región donde se localiza la cámara, y entonces deberíamos también valorar la posición supina y los movimientos inspiratorios, ya que aumentar la inspiración en esos pacientes aumenta el retorno venoso. También podemos hablar de un cuarto ruido que ocurre, como dijimos, durante la fase de contracción auricular, en la diástole ventricular, y es común entre los pacientes que obtienen un beneficio importante de la contribución auricular al llenado ventricular, como son aquellos que tienen, digamos, hipertrofia ventricular izquierda o isquemia miocárdica. Entonces, con la idea de que recuerden aquellas anormalidades auscultatorias relacionadas a los ruidos cardíacos, teníamos un primer ruido que se ausculta sobre todo en la punta, un ruido que es grave y largo, un ruido que buscando el foco mitral, recuerden, ahí tienen que ir a explorarlo, y también en el foco tricuspidio para explorar el componente tricuspidio, ¿no? Entonces, un primer ruido que puede aumentar o disminuir de intensidad, los desdoblamientos verdaderos y falsos. El segundo ruido, los componentes de las válvulas sigmoideas. Entonces, estos ruidos que son agudos y graves se ocultan en la base, en los respectivos focos. También tienen alteraciones de intensidad en aumento o disminución, los desdoblamientos verdaderos y falsos. Y tenemos ritmos de 3 tiempos, cuando tenemos el R1 y el R2 y se agrega
o un R3 en el contexto de la insuficiencia o en la falla cardíaca aguda, el R4 donde también puede existir una insuficiencia cardíaca, predominio diastólico con aumentos de las presiones arteriales por la necesidad en pacientes con la hipertrofia ventricular izquierda del llenado ventricular, y así la contracción auricular se hace presente a través de este sonido, por galope en suma, o sea que tengamos más de 3 ruidos, y la presencia de chasquidos protodiastólicos en las válvulas sigmoideas enfermas. Ritmo de 4 tiempos se refiere sobre todo a los ruidos cardíacos más chasquidos o clics. Ritmos de 3 tiempos entonces, R1, R2 y R3, como dijimos, estados insuficiencias mitrales, 6B, ductus, estados hiperkinéticos, pacientes que están taquicárdicos, la distensión brusca de la pared ventricular previamente alterada, esto es importante, la insuficiencia ventricular izquierda o falla cardíaca. El ritmo de galope auricular es en galope en suma. Bueno, la verdad me encantaría conocerlos y visualizarlos, obviamente